Ada itu ya biasa sunatan. Oh, nggak bisa lewat, Bang. Bisa. Hah? Bisa. Sambelnya dikit aja, Bang, gitu ya. Lagi. Ya, dikit. Nah, kecap, Bang, ya. Cabe. Pakai Cabe, cabe. iya, boleh. Masih ya. Masih, Kang, ya. Ya,